wendlovu wena wendlovu abesitha Amen. Babelungu lezinto zethu bathi laba bantu laba siyawabona amandla abo ukuthi mangakanani uNkulunkulu abanika amandla okuxhumana nemvelo okuyilawula imvelo bathi sizowaqeda yingakho bathi noma besuka lapha befika eNgilandi basho bathi thina akekho uNkulunkulu lesithi siyayikhonza sithi uNkulunkulu kayikho siyanisizwe sikhonza uNkulunkulu ngempela. Yingakho-ke mina nginguSmakade ngimile endaweni engikholelwa kuyo futhi engeke ngifune iphazamiso omunye umuntu. Yingakho ngisho ngithi isilo salaphondini nesilo sasosuthu kasihlukunyezelwanga umhlaba kuphela kodwa belungu bawabona amandla obungcwele phezu kwamakhosi babona ukuthi akabawa wena wendlovu